Ua mawai atu le tausanga tuai. Wa Omaia le tausanga fau. A Lotu maupe lava ke riso Yesu mai Tatou. E tāua oe fuafuanga le atua. Wa oe ole paleali o ana ngā ruenga. E alofa le tua ia te oe. E tū maupe lava e Faaauau. O Lenei. A whai o ia ke riso se tasi. O le tangata fōwia. Ua mawai le ola tuai. Whaauta. Wa mai le ola fau. Se wafunga o le tai au fau ma Samoa Atua. Omaia. Tatou Tapua'i atu i le atua. Ai atu I lo langi. O le ngā ruenga o tamai lima. O le masina atoa mawhituna e whaia. Se a ea le tangata e te manatu mai ai I a te ia. Ma le atali o le tangata. E te asiasi mai ai I a te ia. Te talo o le anganga Paia. Le atua Paia e lo mātou te mā sili e se. O le atua lava oe o le alefa ma le omeka. O le amatanga ma le ngātaanga. O ana nafi. O le so. Mātai au. O le tua oe o le langi ma le lalo langi. Mātou te whawhetai alofa ma lo wanga Lenei. Wa mātou au dia mai le ni aso whaitawina. Whaopopoina lo mātou ni ola. Ao Faasifo atu le Ifoga lau whanau le nei tula. Mātou te wala au le awa mani mi ngau le anganga o la fio. A fio mai. Whaapa'i ina ma whaawina o le nei Sauniga. Mātou te ole atu ai le suafo o Yesu ke wiso. Amene. Tatou vivi atu I le tua I le pese ua Saunia.
tuanga fa apostolo, ngangana fa Samoa, ngangana fa Peritania. Ua o fa tuatua ile atua le tama, o le eona le malosi malava, o le na faia le langi ma le lalo langi. Ua o fa tuatua fo ia Yesu Keriso o lo na alo e tō tasi o lo Tatou wali. O le na whanau e le anganga Paia, na whanau mai a Maria le taupou. O le na puapua ngā tia i le pule a Pontio Pilato. Sa fa sa taureina, sa maliu, sa tanumia, lo o ifo I seoli. O le aso tonu na toe tu mai ai na ye uoti. Na fioa e le langi, o lo onofo o ia I le tu tamatau o le atua le tamā. O le eona le malosi umalava. O le a toia fio mai o ia e whamasino I e ola a toa mai uoti. Ua o whātua tua I le nganga Paia. Ua o whātua tua le e kāle sia Paia e au fiainu uma. I le mare mafutanga le au Paia. Ma le whaamangaloina o angasala. Ma le toi o la mai o le tino o le tangata. I le male ola e Faaauau. Amene. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your will, which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo. Whawhitai le tualo mātou ta Paia. Wa mātou waulia mai o Lenei Tausaga fōu I lo alofa tunoa. Mātou te vivi Atuai ma le nganga whawhitai tele lava. Awalo alofa le li ie. Wa e luluina ma wa e sausawina I mātou. Wa e la fafua mai ai I ate I mātou. Mātou te whawhitai ai I la awafio. I whoafuanga o Lenei Tausaga le Atua. Wa mai auna e tā pene ei a wā le tangata wa e alofangia. Ai mātou te whawhitai tele le li ie. Mo Yesu Keriso, lo mātou wali'i ma lo mātou whaola.
Lenei wa veai I mātou ma tangata fōa fuafuanga o la awafio. I lei tū o le whaaleanganga. Ua mātou wola mai ai. I a leu masase na whainai o mātou ni ona. Mātou te whawhetai I la awafio I lo wanganga Paia. I rana baptisonga I a te I mātou. Whawhetai rana whapa ianga. Whawhetai le wha mai senga. Whawhetai le langolango sua I lo mātou ni ola. Fotua I o le lofa ma le anga le lei. Le malosi ma le mana. Mātou te vi ia la awafio. Whawhetai I lo walofa tele na wā. Mativa upu a le whanau le ie e whamatala. Mau ili ai lo walofa. Ai o mātou tari tonu ma wa e sila fia. E oi lava I le vai lo mātou tamapa ia. Ai tama whai pe lava pale li o au ngā ruenga le li ie. Ina ia maua so vi inga o le tai ao. O le au auli ma le afiafi. Mātou te whawhetai I la wafio lo mātou tamapa ia. A wālo wanga le lei I ate I mātou. I le oloa tāua wa e fuai, so o se ainga. E leo whatamala fo I o lau tausi I lo mātou tamapa ia. O le whao pengaina o mātua. Ina ia tausia ma puipuia I le alofa o me alofa wa e fo ina mai. Whawhetai tele lava lo mātou tamapa ia. I tā leni ese mā ngawha alo mātou tamā. O lo mātou whao ngā ina I aso o lo mātou ne yola. Ai mai se te tonu o le tala le lei ar keusiano. Ne tualo mātou tamapa ia. O mea ai wa e laulawina. O e whaumina I mātou I le vai o le lofa. O mea umalawa nei le tualo mātou tamā. Tausa maanga sili lea whātasi malawa fio. E manatu-ai ngā ruenga e whaia mo I mātou. Mātou te tatalo ma rea ngangalo mātou wali ie. Mātou te wala au I lawa fio. Le nganga whawhetai lo mātou tamapa ia. E oi na whetai ai lo mātou nei sāwalinga. Iai lawe sālo mātou tamapa ia. O puapua ngā mawhitao le nei o langa. Ai vi ia pe lava o e mawha manu I lo suafa. Whawhitai le soifua maloloina wa e fua I lau e kālesia. Ai mai se lau whanau le nei atu lau. Ia vi lava o e le pule au. O le tatalo I la fio. Mātou te whawhetai lo mātou tamai. Le poto ma le atamai I la fio. Fisosoani rei lo mātou ne yola tupu a e lo mātou tamai. Whawhetai mea umalava o le fuafuanga. O mātou seleina wā le manuia o I mātou taito tasi. Ia lava o e whaamavau lava. Ai pangare le tua lo mātou tamā. O mātou o le whanau o le whuturanga mase. Ia elofa mai I ate I mātou. Le au ngani atu a lau whanau. So mātou se ma se whale tonu. O se a mi o le tau tamālii. O se opu le anga waa. Pe tala whengai fo I lau sirisila. Whamole lo mātou tamapa ia. Maru ave whale o lo whinengalo. O oe o le tua e whamangalo. O oe o le tua e alofa. Manatua I mātou I le toto Jesu Keriso lo mātou tama. Le vāo I mātou ma o mātou mātua. No foalo o la o fio.
O me umalava we au mai a te mātou te tausi ai. Wa le ato toa le tausi a lau whanau. Le mātou te talo atuai I la wa fio whamana mole. Tawhi mana la wa fio mai a te I mātou. Whasawina I mātou I le manuia I le suafo Yesu Kiriso. Le tua alo mātou ta mapa ia. Whamangalo mai a te I mātou te to tas. Mea mātou se ai. Ina ia maua I mātou o le salamo. O mātou mana onga. Peo na sila fiana I o mātou mātua. Na I o mātou tua a wafu lo lātou soifua. Mātou te tatalo I la wafio. Whamole mole tului a te lātou o le malos. Le mana o la wafio whamole mole lo mātou atuai. Awa onga le whanau o le ata pena le li ie. Pui marutia la wafio. Na I o mātou aingo ta ape masa lau solo le TUSI-FAITAU le nei lano langi. Whaatasi la wafio. Mātou te tatalo mo se o mātou watu no pelo Samoa. Ia iai la wafio. Mai lawa I lea o le malo se I o atu se pepe mea mea. Tatalo mo tuila ma Manua. Ia whape na o na iai o la wafio. Mai le kovana se o atu se pepe mea mea. Le tualo mātou ta mapa ia. Whamanuia whai ngā malo atu nu elua. Ia iai la wafio lo mātou ta mapa ia le whaparpale. Ia iai le whautua o la wafio. Fesoso ani ia te I rato. Lau e kāle sia I lona wā male malo le li ie. Pūlenga ali I mawhai pule. Poutu toa o le kāle sia mauna punao. Ia iai la wafio lo mātou ta mapa. Alofangia I rato le li ie. I le alofa tele o Yesu Kiriso. Mātou te tatalo lo mātou ta mapa ia. Nai ainga lo maua I rato le loto whaano noa. Ono le malanga le maliu ma le oti. Wha maise la wafio. O nai ainga fo I le tua lo mātou ta mā. O lo whea ngai I rato le whaingata. Ti ngā. O ngase le li ie. Mauta ngase po o ainga. Ia e alofa le li ie ia te I latou. Whamanuia ia te I latou foa I ore manosi. Ia vi ia la wafio e whaavaulava. O lo mātou wau mawai Lenei atu nu o lo mātou tama. Fesoa soa di mai la wafio. Whamanuia I lau pulenga. E le sunga I le toi ina ia endi manantai ta inga lo mātou ta mapa ia. E le mamalo na laulau a fono tonu fo I onu tanga lue. O e ka le sia se wa whaavai iai lo whingalo. Ia iai la wafio. Tupulanga sa mo te tono lau pulenga le li ie. Pui marutia ia te ilato. Le tualo mātou ta mā. O le nei te talo mātou te vala au atu I la wafio. Malo mātou whātua tuanga ia te oele li ie. I le suafa manu malo Yesu Kiriso. O lo mātou wali I malo mātou whaola. Mātou te ole mawala au atuai. Amene.
Tatou vivi atu i le atua i le pese ua Sauniga. Faitauina o awhionga Paia le atua. Ngangana Whaperitania and Ngangana Faasamoa. Reading of God's Word in English dialect and Samoan dialect. Our Bible reading for us today will come to us from the New Revised Standard Version. From the Old Testament, the book of Genesis chapter 1, verses 31, and then continue to read on the chapter 2, verses 1 to 3. From the Old Testament, Genesis chapter 1, I will be reading from the verse 31, and then continue on to the chapter 2, and then I'll read verse 1 to 3. Let us hear the word of God. God saw everything that he had made, and indeed, it was very good. And there was evening, and there was morning, the sixth day. Thus the heavens and the earth were finished, and all their multitude. On the sixth day, God finished the work that he had done, and he rested on the seventh day from all the work that he had done. So God blessed the seventh day and hallowed it, because on it God rested from all the work that he had done
in creation. Whaitawina o whionga Paia le atua ringa ngana wha Samoa. Mai le whenga inga tuai le tusi Kenese o lona Matau-AUTU Muamua. O te whaitawina mai i le whai upe tōrus fumaritasi. O na Faaauau lea i le Matau-AUTU lua Kenese. I le whai upu Muamua se ia whapau mai i le whai upe tolu. Whenga inga tuai Kenese lona Matau-AUTU Muamua. O te whaitawina mai i le whai upe tōrus fumaritasi. Matau-AUTU lua Faaauau ai i le whai upu Muamua whangata mai i le tolu. O a whionga Paia le tua. Ua sila sila atu le tua i mea umana i a whaia. Whauta fo, ua matua le lei lava. O le afi ma le tai au. O le aso ono lea. Woma lava o na whaia o le langi ma le lalo langi atua fo i ma mea oma o iai. Ua wha uma i le tua i le aso fitu na ngā luenga na whaia e ia. O na malolo ai le oia i le aso fitu i lana ngā luenga, oma na whaia e ia. O na wha manuia atu lea i le atua i le aso fitu, mana whasa ai nai, a wana malolo ai oia i lana ngā luenga oma lava, na whaia i le atua, mana Sauniga. Whamanuia mai o le tua i le whaitawina o ana whionga Paia. Maia tu mau pe lava o lona vi inga e Faaauau lava. Amene. I le Paia ma mamalu wa mawhai o na Tatou faitau langa le ni aso. A tonu lava o tua na i atu le vai aso Talua'i sa le iai se au nanga le siwafonga o le tai au fau. O na sa whai o sina malolonga se i au lia le vai aso nei a mata a tai au. Ona toi te tala lea o na nala leo. O rea sa malolo wai i le vai aso Atua. A wāre toi amateina. O lana awa nanga. I le aso a Taiao. I Januari. So lua afe. Male lua se furu maritolo. Ia o tō Manuia. Maia maua se Tausaga fau. File mo Maia Yesu Kirisu. O le matua o le launga i le aso Lenei e whapea. Mapu ane Teisi. Matoe Faaauau. Mapu ane Teisi. Matoe Faaauau. E māsani i tātou o ne ngā lulue i te tonu o ngā ruenga. E māsani o na tatongi i tātou i tu la e valu. O le aso por siri atu. Ai lo umalava o ngā ruenga i le pepa o lo wha mau ai e le wati whai ngā ruenga. O i tu la. Ai a toa fo i manelei. Ua malie fo iai o lo lotu. Ai a tu ina mai fo i o aso e te ngalue ai. Pau fo i nao aso ma whai o na e ngalue ai. Ao nisi o aso te le ngalue ai. E te mālolo ai. Se i tau wha matala ai le nā tura o le tua i te tonu o le soifuanga o le tagata. I ngā ruenga o le fōfuanga o le tua le lalo langi ma le langi atoa. Whemai wa mahea uma o ana ngā ruenga o na malo lo leo o le tua i le vaenga o le aso fitu. Ua malo lo le tua o na ua atoa toa ma le lei o me uma. Se wha manatu lava le matua leo le launga whaimai. O na wha manuia atu lea e lea tua i le aso fitu. Mana wha saina ai a wana malolo ai o ia i lana ngā ruenga o malawa. E esa le mata ngō fio le whiau e mamoli mo tātou le ni asu. E ai ea se vā o le lua afe ma le lua se furu ma le lua. Ma le lua afe ma le lua se furu ma le toru. E le ai o sona vā. Wanao se vai luanga i le se kone tasi. Ai toi a mata e fo i le o le talafasa o le pito le ona.
E pei o lo tātou wola Lenei la alolangi. E le sekone o le minute, o le itula, o le aso, vai aso, ma sena ma le tausanga. Ara tu au whainga atua o le aso le nā o le lii ate o e le tangata suifua. Na sila fia e le atua o ngā ruenga umalawa na ia whaia, ua whamatala ina e le upe whapea, matua le leilava. Whemai ua malia atu o toa le atua i le tino mai o ana ngā ruenga sa ia o na tā pena iai. Ai sea. Mai o le lofa i o le atua ia te oe. Aua nei e ola whālolo. Ia e ola mai i le lalolangi nei, ua iai o me tua iai o lo wala polo soifua. E esa le matau tia o le nei, alofa mo i tātou. Tātou te vai i ngā ruenga re tua, ina ua mai ao na whai o le tangata i lona whatusa. Niso le vaenga o le aso fitu, ua whātasi le tua ma le tangata na ia whaia. I le ale i tūlea, i le tūlea whaleanganga. E ngā lua pe lava le tua i le tū whaleanganga, i aso uma lava o lo tātou ni ola, e le malolo. Ai la o le ngā luenga le nā o lo whai mai le tua, ia e malolo mai ai, le ai. O ngā luenga o lo whaia. I le tū o le lalolangi. E leo se ngā luenga e whapea, tātou te whitaua i ai. Ai o le ngā luenga o le while mu, o lo whātino mai ai o le alofa, mareanga le lei o le tua. Whemai a e tausifo i ai i losa pate mareali. Tausi le fia, mareanga malu. Ai ai taimi e o mai ai le whainga tāo whi tāi lo tātou wolanga. Whemai no le matua e manatu. Alo whaia mapuane Teisi. Matua e Faaauau. E whapena fo i le tua i ana ngā luenga i ase ono. Whemai na mapuane Teisi le tua i le aso fitu. Na toi Faaauau ai o ana ngā luenga. Ai o le tala le nā o le lafa. O le tala le nā o le lafa. Whape whea pe ana le manatu le tua le tangata e wholinga i atei. Whape whea o nei lo le tangata o le aso fitu i te tau na malolo ai. Ino le amatanga ele nā mai a ewa ma atama. Mana o le tua i a tātou maua uma o nei me uma i lo nā alofa. Silva whanga o le tai au fau. Male lalolangi a toa. O oe o se vaenga o le fofoanga le tua. Ma e fia o le tua i a te oe. Maua ato a toa alona fia. Ina wawa ai atu o tino mai le paneli. O ana ngā luenga. A whaia iei teimi tātou te langona ai le leanga waa ma le whatau waa o tātou tangata. Aua ne o tātou whape ane pe whape ifo. Sa sili ei pana o le whanau mai. Whemai ave esa mai a te tātou o le nā tala. Ona leo so tātou loto na tātou whananau mai ai. Na tātou whananau le whina ngalo o le tua. O oe o le whanau o le tua i sapati. E leo se sapati te palonga ma e te ngai nai. Ai o le sapati na ia e loa ai le lua vāwhea loa i ma le tua. E ese le matango fie. Tātou whanonga longa fo i le taimi le na sāwa vari ai le tua. Ma a tamu te tono le whanua i e tana. Le vale nā lo tuli le mori mau o le tātou asu. Ia tātou maua le nā sāwa linga whātasi. Ma le atua ia sa umaro tātou wana. Mai sila atu le atua ma uia whetala i atu. Ua ato toa ma le leio mea uma.
A le fuafuanga le nao ana nafi se yo o mai na i le so. O whela wai ai. Nofo lo le tua ma mai mo mai i lana whanau talo whae. I le anga sala. Ua o lai lana whanau le pōliuli. A e lona tō whā ma le whautanga i le tua. E siri pe a ave le malama i le rarolangi. Whanau mai Yesu i le pō le file mu. A na whanau fo i le pōliuli. A pongi sa le rarolangi. I le anga sala. Lea iei le mataupu sili e tātou le soe whapea o le tangata na ola mai le pōliuli, sau mai le tangata o le malamalama, ua tū whātasi a tō le tangata na angsala. Ola. Whe mai a sila atu le tua i lan tangata, ua ilo atu Yesu o le malamalama. E moni, sa wha le tonu lo tātou tupu Tapua'i. Ai pei o ngā ruenga a rea tua, e tātou te whaai fo i le ngā ruenga o le whenga ing fo. Tonu aso, na maliu Yesu i tunga mau. Toi tu lai mai i le aso sapati. Le aso leo o tātou wha manatuina, o le aso sā o le toi tu, lea tātou te whaitau langai i le tua. Mai wa tu lai mai o le ola. Ola i le tangata sā, ola i le ala le Faaauau pe lava i le tua le ngā ruenga lea. Si vaenga lava lea o le aso fitu na malolo i le tua. Lea na whataitai e Yesu i te tono le sunaku. Ai na lama ti ailo na soifua. Na tu fesili tangata i a Yesu. So le. Na e ali Lenei. Mai Yesu. E o mai lava i le so o lo ngā lue lo tama. Ese le tā ua le ni aso i le tātou vāwhai. E le ti o foi o e sa moa mau Tapua'i i aso sā. Whe mai e wha malu mai i le tua i lo vai ma lo tinga. A e tā fo i le vau. E te tā fo i mai whai teiti. Le ti o foi au Tapua'i i tele i te tonu o lo watinu. A whātaua ina te tonu le soifuanga o le tangata soifua. Ona e lofa te le tua. E ati mai. Le ata le nā o le whairo mai e le tua o le tātou sāwa linga i le nei tausanga. Whai mai, si wa whanga le tai au fau ma Samoa Atua. A vela le whai ngā malanga i le ala. Mapu ane Teisi. Se tau le lei mai o le tau. Faaauau leo le whainga malanga. E leo se mea whape e lianga ai o lo wola tautua. Le ai. Na malo lo fo i le atua ia toi faaauau ai o ana ngarua. Aua tātou te tū la fuai i le tā leni wa tuina mai e le atua. Po lana mea lofa ia te oe maa. E whainga tāre tausi o le vāmane tua. E uina masofa le whatua tua o tangata keu siana. Ai tama whai bē nofu. E alo marita mā alo atu le tale i pore a fine. A inga pore e karisi. O Yesu o le atoanga o ngā ruenga rea tua le tamā. O leila wa se tasi mea tātou te whaia. E tali ai i tātou le rangi. Ua ia Yesu ia te tātou. Ai tātou tu pe lava le suafa po le fina ngalo le tua i le malamalama. Wai te tau lea maono mea i le tangata e tau tua. A esa vali. Malolo. Toi whaua winai o lau whainga malanga. Pause and take stock. From what we read from Genesis, I chose the verse 3. Let me remind you what it says. So God blessed the seventh day
and hallowed, because on it God rested from all the work that he had done in creation. God saw that everything that he created was very good. And you are part of God's creation. And he is pleased with you. When times comes when you feel like worthless, you don't feel the power of the Spirit, you don't feel well, the Bible says, pause and then continue. Because God is trying to tell you something. He's trying to make you rest, because your spirit continuing to go on and on and on. Maybe our own thinking wearing us down instead of God himself. But the part of the seventh day is you and God. It is so important when we live according to his will, about how he sanctified the seventh day and set apart for all of us. Let's take advantage of that. It's not a bad thing. It is good for us so our body can be able to receive healing from God. The Sabbath was a day of service to God. And Jesus Christ himself declares that he says, I am the Sabbath, the Lord of the Sabbath. Wherever you go, the Lord of the Sabbath is with you. Doesn't matter what church you go to, the Lord of the Sabbath is with you. God loves you. Take a step back and rest and trust God. As you noticed, last week's Ifoga didn't have no service. The director decided everybody needs to take a time off. You know what? It was very thoughtful. Now that everybody got their energy from God, and now it's ready to go back and serve the people of God. And I hope your rest today is well. May God bless you all. In Jesus' mighty name. Amen. May God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you, is faithful. And he will do it. In Jesus' mighty name. Amen. Tatou viviatu I le tua I le pese ua Sauniga. Hey!
Ia, iele tawhinga o le ua. Maia ia ngaruenga o le ua ia Sauniga Tausaga. Muni te lea tuna ngang whaftai i tatou watunu umwhai na tatou whaitaulanga whaatasi i le aso Muamua po ua i aso o Lenei Tausaga fou. I Lenei vaenga o le lalulangi o lo matu whaapea o nā umau mananofo ai o nā ua aso lua i tutonu o le Pasifika, New Zealand, Australia, e tenani si o tatou watunu o Samoa na lua o le aso na lua Lenei o le Tausaga. Whaftai mo le whiau fola. Ua talawhea ngai, talawhea unga le whiau, ia matiu te tau ave o le tangata lawaia, whaftai tele lau sunga i le whai whiau, ia ona o le tō matauina o le whaafonga anga o le tatou watunu, ia e au ngā mawhai le koma. Mana ia mawhai sina koma, ia o le fōi ua uman whailo atu sunga i le whai whiau, ia
sa mātou marolo le lei le vai aso na te anei. Ti ngā le tele ma le mau mea tura i mai Samoa, o tā alonga, o me whaafia ai, ia ai na usi lava le mai moa isi, ia ai whaisa mātou marolonga. Whaftai le atua leo te mai lotu soifua, so mātou ola, ia o le mātou whainga lotu Muamua, Lenei o Lenei Tausaga. Ta pena e le sunga le whaiwhiau tātou te o tātou Lenei aso. Ia o lea ua au Maia le whiau. Whai se marolonga tātou. Ni te ua so ona ngā rurue tātou. Ia e lape ai le soifua maroloina. Ia o le whela ua whailo atu e le sunga le whiau ia pasa Samuelu. O le amata ia fo i lea o matu ngā ruenga wha le Tausaga. Ia matatu le so i le ngā ruenga wha le nganga. Ia ona whaauau lea tae au se ia pa ia fo i li whaingo nei vai aso. Ia ma whaauau ai. Whaisina koma ma whaauau. Whiau o le nei aso. Mori atu whaftai tele. Pastor Samuelu o le soifua sa ili. Ia ma le tapena i ngā ruenga i le whiau o le atua i lana upu fola fola. Ia e le whaingofie nei mea. O le mea mautinoa e le whaingofie. E whaaftai i le atua sa tātou malanga mai le vai i le Tausaga o tea i le se furu ma le lua masina o se whainga malanga umi. Na tātou sa vavali fo i e tau mate le ete, ia e uia ona ua to ulu nisi le ala. I le tātou whainga malanga o wō mapaanga o nisi o tātou ainga. O le mwhai un tātou au lia manuia whaatasi le nei. Ia te tari tonu na whaaftai i lea lofa whaapale ro tātou atua. Ave se ai le ola ma toe whaafu i atu le ola o nisi to alaiti. Ai whaatu toe peare to tele o i tātou. Ia o le ngang whaaftai, tai mo le upu ta pena le leo le nei aso. Na usunga le whaiwhiau Samuelu. Ia manatu ia wha tele ina pea le atua. Whaatumula-autu. I ufia sa ili. Ia mai tele pea na ngā ruenga o loo ta pena mai e anga i eisa i linga. E mone nila vaso Samoa, ia o le nā, o le whiau whaatasi le nā mo i tātou ave le nā i uta. Ia Manuia tele o e Samoa i le nā vai e sofou o whaamanu mai i whiau ma ngā ruenga a mata o le nei Tausaga. Whaamanuia atu le Tausaga fou le Tuavao Yesu. Amene. Tātou whai u le talo. Ne tualo mātou ta Paia. Wa e si le fia sa tutalo mātou ta Paia. A o le nei wala toi lafo o lato Maia. Mai tu ina atu i lato i le sami ula. E whetai ia i ma le lolo wā o le tai ona alo fin ngalo i le tala le lei. O nisi fo i sai ainga i le malo longa. Wa tā pena atu o wālo fin ngalo. Ia e wha manuia le tuolo mātou ta mai lau whanau. Pa mātou whaitau langa whaatasi le ni ola. Wha manuia mai oelo mātou ta ma. Ia manuia le nei Tausaga fau langa lau whanau. Ona o Yesu Keriso. Amen.